Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie mahana toru piti nō ʻAtopa, ʻia ora na mai te tātou fārereiraʻa, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mai tei faʻaarahia e Warren Dexter, faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa, nō te mahana mātāmua nō tēnuare 2025, tē ʻōpua nei ʻoia e faʻaʻohipa i te tute 16 i niʻa i te 100, i niʻa i te mau māʻa e te pape monamona, e aha te vāhi e taui nō te huiraʻatira, pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I Papeariʻi atoʻa tātou i teie pō i te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū hoʻi ra, vaʻu taʻata mau ʻāuri tei fānaʻo i te hōʻē mahana haʻapiʻipiʻiraʻa nō te tunuraʻa māʻa, nā muri i te hōʻē raʻatira tuiroʻo ia Michel Porto, nō te fenua Farāni mai, ʻua faʻaʻohipa i te mau māʻa hotu tei tanuhia i te fare tāpeʻaraʻa. Faʻaea noa tātou i roto i te māʻa tanu, mā te reva roa i Huahine, rave rahi rātou mau taʻata faʻaʻapu, nā reira atoʻa te feiā ravaʻai, ʻo tei hoʻohoʻo nei i tā rātou māʻa i te mau tāpati atoʻa, i roto atoʻa i te hepetoma, i te ʻoire pū nō Fare. Terā mai nō tā tātou mau tumu parau faufaʻa o teie veʻa e ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei parau ʻāpī, faʻahiti mai nā tātou te parau nō te ea e te ʻimiraʻa faufaʻa o tō tātou fenua, i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaara te faʻatere hau Warren Dexter e haʻamaraʻahia te tute i niʻa i te mau māʻa e te inu, te māʻa tihota atoʻa, mau, mai te 5 i niʻa i te 100, e reva roa teie tute i niʻa i te faito 16 i niʻa i te 100, ʻaita atu e ʻōpuaraʻa i muri mai, te haʻamaitaʻiraʻa ia i te ea o te taʻata, e te faʻaitiraʻa mai i te mau haʻamāuʻaraʻa nō te rapaʻauraʻa maʻi poria hoʻi ra, tātararaʻa hau atu a Mata Ihoraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Te pape monamona, te pape paʻari monamona e te mau māʻa monamona, e nā i te tuteraʻahia. E i te ea ʻōmuaraʻa matahiti i muri nei, 11 taiʻo o te maraʻa. Te auraʻa 16 i niʻa i te 100 o te tute, faʻataʻahia nō te mau rāveʻa ārairaʻa. E teie te tei te hāmani i te pape monamona. Te matahiti 2018 ra, 95 i niʻa i te 100 o tāna faufaʻa ʻua tutehia nō te tihota, tuʻuhia i roto i te pape pihaʻa. Tā tōna faʻatere Bruno Bellanger, fāriʻi nei, ʻia faʻaʻohipa maitaʻihia rā te moni o te tute, nō te mau rāveʻa ārairaʻa, e ʻia hiʻo-atoʻa-hia rā te mau taiete o te fenua nei. La TCP aujourd'hui, c'est 1,8 milliard, hein, de recettes. Ce qu'ils en attendent là, d'après mes chiffres, c'est 2,3 milliards. Nā ʻō noa tāua i te parau i teie tuhaʻa TCP i teie mahana te moni e ō mai nei, 1 miria e 800 mirioni. E nā roto i teie tute ʻāpī e haʻamauhia ra, e 2 miria tiʻahapa. Tāʻu tātararaʻa o te mau taiete o te fenua nei, tē amo i teie tuhaʻa rahi, e teie atoʻa mau taiete o te fenua nei, tē tuʻu atoʻa nei te moni i roto i teie ʻāfata tōtiare. Tē hinaʻaro atoʻa nei mātou ʻia hiʻo mai te faʻatere hau Warren i te mau taiete e poroʻi nei i rāpae, e ʻo mātou e hāmani nei i teie mau inu i te fenua nei. I te fenua nei, hōʻē taʻata paʻari i niʻa i te piti e pōria maʻi, e te mea peʻapeʻa roa, feiā i raro mai i te 45 o te matahiti. ʻIa maraʻa te tute i niʻa i te māʻa e te pape monamona, e fāriu ia i niʻa i te mau māʻa hotu e tupu, e ʻere atoʻa rā i te mea hōroʻa noa. La problématique du sucre, c'est la problématique des maladies chroniques. Te tihota ʻia rahi hoʻi te ʻamuraʻa e ʻōmaha tihota ia tō muri mai. E tā mātou e hiʻo nei, tā tātou feiā ʻāpī, tā tātou mau tamariʻi i te naʻinaʻiraʻa rātou i te haʻamātauhia, i te ʻamu i te mau māʻa monamona. E hiʻo ʻoe e ʻere i te mea maitaʻi te tihota. Mai te ʻava ra ʻoia ʻia rahi te raveraʻa e mātau roa te tino e te feruriraʻa. Te māʻa e te pape monamona, tē vai ra te māʻa hinu, te māʻa ʻavaʻava. Pāpū te feruri atoʻa ra tō te faʻatereraʻa fenua, e pēneiaʻe i te tute atoʻa. Terā i te pae o te fāriʻiraʻa manihini, tē ʻōpua nei te hau fenua e haʻamaraʻa i te tute i niʻa i te tīteti manureva nō te mau rātere e tere mai nei i Pōrīnetia nei, e nō te mau taʻata tumu atoʻa nō te fenua e hoʻi mai ra nā te ara mai. ʻUa tohuhia mai te 3000 farāne haʻamaraʻahia i niʻa i te faito 10,000 farāne, ʻa tīaʻi noa atu te faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa. Tītauhia te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi e tuatāpapa i teie ʻōpuaraʻa, te fā ʻia faʻaʻohipahia te reira i te mahana mātāmua nō tēnuare, 2026. E aha rā hoʻi te manaʻo o te mau fatu hōtēra i te mau taiete manureva, teie mai te pāhonoraʻa a te faʻatere hau Warren Dexter, i niʻa i te tumu parau tōna manaʻo uiuihia e Heimanu Manutehei. I niʻa i teie tute, tei roto noa ia rātou i te manaʻonaʻoraʻa, e te tiʻa ia rāua tō rātou pāhonoraʻa nā roto i te hōʻē rata. ʻAita te mau tauʻaraʻa parau i te mau taiete pae te manureva e haʻamata atu ra, ā? Tē tiʻa ra vau te mau parau pūʻohu, nō roto mai te parauparauraʻa, e haʻamau ānei teie nei tute, e ʻaore rā ʻaita. ʻIa māramarama mai tō tāua nūnaʻa, ʻua tāpaʻohia teie tute i roto i te tāpura ʻohipa i vai nei i te pae nō fāriʻiraʻa manihini, e haʻamauhia te faʻatereraʻa tahito. Teie mahana te faʻaʻohipa nō nā mātou i teie nei ʻōpuaraʻa. E i te pae o te ture, tāpeʻa mai tātou teie parau nō te pū paturaʻa fare OPH, inaha hoʻi i muri aʻe te mau faʻaararaʻa a te peretiteni nō te hau fenua i te 22 nō ʻātete i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua faʻahiti ʻoia i te tahi mau tārahu ʻo tei ʻore i hiʻopoʻa maitaʻihia e te pū OPH i niʻa i te ārea o te mau matahiti 2019, 2022. I teie poʻipoʻi nei ʻua faʻaʻite te ʻauvaha ture e ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa mai te 13 nō tetepa i maʻiri, rāveʻa teie nō te māʻimi te tumu i ʻore ai te pū OPH i faʻaʻaufau i te feiā tārahu fare i te faʻaʻohiparaʻa hoʻi ra o te pape mā e te haʻamāʻaroraʻa o te pape viʻiviʻi, inaha hoʻi i au te faʻahitiraʻa a te peretiteni Moetai Brotherson, 300 mirioni farāne te pau a te pū OPH nō teie mau tārahu. E i teie pō, e hoʻi faʻahou mai tātou i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tōroʻa mūtoʻi farāni, ʻāpeʻehia ra i te tahi mau taureʻareʻa nō te fenua nei, i faʻaʻā tātou nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa i te faʻaoraraʻa taʻata. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai nō tātou e Sam Tainaore e Oléa Gandon. Chef, je vais juste pencher vers l'avant, s'il vous plaît. Ok, juste un peu, ça va ? Rāveʻa teie e haʻapiʻihia nō te iritiraʻa i te hōʻē māʻa i mau i roto i te ʻarapoʻa e ʻaita e tiʻa i pupuhi maitaʻi i te aho. Mau mauhaʻa ʻāpī teie e hāmanihia e te pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa ārairaʻa fifi a te faʻatereraʻa rahi a te mau mūtoʻi farāni, e nau mūtoʻi farāni e taote atoʻa i roto i teie pū. Bon, certes, c'est devient de ʻOia mau, e mea moni teie mau mauhaʻa ʻāpī nō te haʻapiʻiraʻa, terā rā, e tuea maitaʻi i te ʻohipa mau tā teie mau piahi, e tiʻa e fārerei i te taime e rave ai rātou i te ʻohipa nō te tautururaʻa e te pārururaʻa i te mau taʻata. E iti mai te mau manaʻonaʻoraʻa e rave maitaʻi ānei rātou i tā rātou ʻohipa, te fā, ʻia ineine maitaʻi rātou i te taime a rave ai i teie huru ʻohipa. Le fait d'avoir le matériel adéquat à l'entraînement. Nō te rahiraʻa o teie mau piahi, ʻua haʻapiʻi aʻe na rātou i teie mau rāveʻa faʻaoraraʻa taʻata. ʻOhie atu ā nō te raveraʻa, ʻua mau noa te mau ʻohipa faufaʻa roa aʻe. Le plus important, c'est la protection de soi-même et d'autrui avant d'intervenir. Te ʻohipa faufaʻa roa aʻe, te pārururaʻa ia tātou iho hou ʻa tauturu ia vetahi ʻē. Te ʻohipa i faʻahaʻamanaʻohia e mātou teie poʻipoʻi, ʻia ʻore e rave rū i te ʻohipa, faʻahepohia e mātou, e hiʻo maitaʻi te ʻohipa e tupu ra i pīhaʻi iho i te taʻata tā mātou e haere e tauturu. ʻIa ʻore anaʻe, e ʻere hōʻē anaʻe taʻata e pēpē, e piti ia. Assister et finalement, tout autour, il peut y avoir un danger, une voiture qui arrive. Et donc, au lieu d'avoir un blessé, tu en as deux. Mātau noa hia te mau mūtoʻi farāni i te ʻohipa haruraʻa taʻata e rave nei te mau ʻohipa ʻiʻino. ʻEiaha e moʻe ia tātou, e ārairaʻa te tōroʻa mātāmua roa a te mau mūtoʻi atoʻa. Rā, i tātou ia poroʻiraʻa, ʻia manuia teie mau piahi, mono mūtoʻi farāni i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Mai Faʻaʻā, haere roa tātou i Papeari Homa, i te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū, ʻua tiʻa atu te hōʻē raʻatira tunu māʻa ʻo tei tui te roʻo nā te ara, ʻo Michel Porto. ʻUa ʻāmui roa atu ʻoia i pīhaʻi iho i te feiā mau ʻāuri nō te haʻapiʻipiʻi i te ʻohipa tunuraʻa māʻa mā te faʻaʻohipa i te mau hotu o tā rātou iho i faʻaʻapu. ʻUa tāpeʻahia e vaʻu rātou mau ʻāuri nō te faʻanaho i teie tau haʻapiʻipiʻiraʻa. ʻO tā Heimanu Manutei e ʻo Naya Bennett i fārerei roa atu i teie poʻipoʻi ʻa hiʻo mai. ʻA tahi nei ʻohipa mai teie te huru ʻa ʻite ai te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū. Hōʻē ʻaivānaʻa utuutu māʻa e haʻapiʻi ra i te mau mau ʻāuri, nāhea e haʻamaitaʻi i te huru tunuraʻa māʻa. Terā rā te māʻa e faʻaʻohipahia ra, ʻoia hoʻi te punu ʻito, te punu puaʻatoro, e rau noa atu ā mau māʻa e vai ra. E vaʻu rahiraʻa o rātou ʻo tei tāpapa i teie nei faʻanahoraʻa, e te manaʻo tei matara mai, te māuruuru e te ʻoaʻoa. E te mea ʻoaʻoa, nō te taʻata e haere mai, ʻua ʻaho mai paʻi te tahi māʻa ʻite, ā? E hoa e te māʻa tā mātou, e te taʻa e te māʻa tā mātou e ʻamu, tā tātou e ʻamu, ā? E, te reira mau rā, e te gano ta anane, ʻaho atu i te au, te momona o te māʻa, ā? I te reo o te raʻatira e tiʻaʻau nei teie fare tāpeʻaraʻa, nā reira atoʻa hoʻi te vetahi mau rave ʻohipa, e rāveʻa teie nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa i teie nei tiʻaturiraʻa i niʻa ia rātou nā roto i te rave roaraʻa i teie mau haʻapiʻiraʻa. Mea fānaʻo te feiā mau ʻāuri i teie haʻapiʻiraʻa, inaha rave rahi taime tō Michel fārereiraʻa i te mau tiʻa mana. Feiā tiʻaraʻa teitei, ʻua tae tino roa mai nō te hōroʻaraʻa i te haʻapiʻiraʻa ʻōpere atoʻa i te mau ʻite, i te tunuraʻa i te māʻa. I rāpae, mea moni tō te oraraʻa, teie nei, teie mahana, teie faʻanahoraʻa i ravehia mai e mātou, nō terā atoʻa ia, terā atoʻa ia te fā, e matara ana atu rā rātou i rāpae, ʻua ʻite ia rātou te tunu māʻa. Te vāhi faʻahiahia, ʻua ʻapo mai te feiā mau ʻāuri i te hōʻē tōroʻa ʻāpī. E hau roa atu e pārahi ā teie taʻata tunu māʻa nō te faʻananea atu ai te mau huru raveraʻa i niʻa i te mau māʻa e hoʻohia ra i te fare tāpeʻaraʻa nō Tatutu. Terā e hoʻi roa mai tātou i Punaʻauia aʻe ra, i te mea hoʻi, mai te peu ʻaita e taʻata faʻaʻapu, ʻaita atoʻa ia e māʻa hotu. Te mea e tano e tāpeʻa mai i teie mahana, tē iti noa atu ra te feiā faʻaʻapu i tō tātou fenua, nā hea i te ārai, nā hea i te haʻamaraʻa i te mau nūmera, teie mai te tahi mau tātararaʻa, mai roto mai ia Esther Parau-Cordet. Tē tāmau noa ra ʻo Elodie i te ʻohipa faʻaʻapu, mai te ravehia e tōna mau metua i Papara. Mea pātia te rima i roto i te repo. Mea ʻohipa rahi roa nō Elodie atoʻa. Oui, c'est très dur. ʻOia mau, mea paʻari roa nō te mea e ara ʻoe i te ʻaʻahiata, ʻohipa atu ai i raro aʻe i te mahana. ʻAita te feiā ʻāpī e au nei e vai noa raro aʻe i te mahana nō te ʻohipa. ʻUa paʻari te mau metua, e ʻaita rātou e tūraʻi roa ra i tā rātou mau tamariʻi e amo i tō rātou mau tiʻaraʻa, e pāpaʻa te tua i niʻa i te mahana. Hinaʻaro e haere faʻaʻapu, ʻia faʻaitoito, e tāʻamu i te tārehu i muri ki tua. Haʻapaʻari te rima, haʻapaʻari atoʻa e pō nei i te mahana, mea pūai te mahana. Nā mai hoʻi te pae tamariʻi, e mea itoito roa ʻōrua pāpī mā, pae tamariʻi ā, nā te parau hoʻi, e aha ʻoutou e hiʻo mai iā māua, e hiʻo tā ʻoutou piti tamariʻi, ā? Mā, e māua, atu atu e paʻari, hiʻo ʻoutou i te Atua mea mā, hiʻo tā ʻoutou pae piti tamariʻi. Tē fifi atoʻa ra te piha rautea e faʻahanahana nei i te 140raʻa o tōna matahiti, nō te mono i teie mau matahiapo. Teie nei, nā hea te faʻanahoraʻa e te pae feiā ʻāpī, e faufaʻa ʻāpī rātou, i tōʻu manaʻo te feiā faʻaʻapu rātou te mau metua, ʻia ʻāpeʻehia rātou i te mau tamariʻi, nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te reira faʻanahoraʻa, ʻia ʻāpeʻe rātou. ʻA te tahi, te piti hiʻoraʻa, te mau tamariʻi tātarahapa i te haʻapiʻiraʻa i ʻŌpunahau nei. Rātou e mahini fātata e 70, 80 mau tamariʻi, parau tūʻite tā rātou, bac pro, BTS, agricole. ʻUa tae atu i Farāni, mea iti roa te haere i Farāni, nō te mea, hinaʻarohia tō tātou feiā ingénieur. I te matahiti maʻiri aʻe nei, tei ʻōhia 9570 rahiraʻa taʻata rautea. 15,800 rātou, i te matahiti 2012 ra, i au te mau nūmera te piha te hau. 75 i niʻa i te hānere o tā tātou mau māʻa nō te fenua nei, mea pōroʻihia i te ara. Terā, e faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te faʻaʻapu, i te mea hoʻi, teie pō, haere atoʻa tātou i Huahine, ʻua ʻite atu paha ʻoutou tō Mataʻireʻa i te mau mahana atoʻa tē hoʻohoʻo nei te mau taʻata faʻaʻapu, e te feiā tāiʻa i tā rātou mau māʻa i te hiti purōmu i te ʻoire pū nō Fare, nō te tāpaʻo i te vāhi maitaʻi, tītauhia e tāpapa ʻoiʻoi i te ʻoire pū, 80 i niʻa i te hānere o te huiraʻatira nō Huahine e ora nei i te ʻohipa faʻaʻapu e te tautai, ʻua ʻōpua te ʻoire e faʻanaho i te tahi mātete nō rātou, ʻaita rā te manaʻo i tū, ʻia hiʻohia ra i te tāpati, mea tere maitaʻi te hoʻoraʻa, tātaʻi piti atoʻa te feiā hoʻohoʻo māʻa, haʻapāpūraʻa hau atu a tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, Jessica Doucet. E peu mātau-maitaʻi-hia hoʻi teie i Huahine nei, i te mau mahana atoʻa tē hoʻohoʻo nei te mau taʻata faʻaʻapu e tāiʻa i tā rātou mau māʻa i te hiti purōmu e tārava nei i te ʻoire nō Fare. Peu mātauhia teie i ʻō nei i ō mātou nei Huahine, e ʻohipa hoʻo māʻa. Terā ïa. Pauroa te mahana i ʻō nei noa. E nehenehe, mea nehenehe, mea nehenehe roa. E mea teie vāhi, e haereraʻa taʻata hoʻi, e mea. Haereraʻa taʻata. Nō te mea haere nā ʻoe i te fare toa, e hoʻi mai nā te fare toa. Haere mai te tahi māʻa iti, nā ʻa hoʻi i te fare. Pauroa te mahana mai teie noa. Pauroa te mahana. ʻĀfa mahana noa rātou i ʻō nei, nō te tāpaʻo ra i te vāhi maitaʻi aʻe, tītauhia ia rātou e tāpapa ʻoiʻoi mai i te ʻoire nei. ʻOiʻoi roa ʻoutou ʻua tae mai, pauroa te mahana. ʻAe, hōʻē tāpaʻo ʻoiʻoi mai horo maha i te ʻaʻahiata. E tāpaʻo mai paʻi ʻoe i te vāhi e faʻapiapia te pereʻoʻo. E haere mai hoʻi ʻoe, mai tā ʻoe mātau hoʻi, mātou hoʻi, mātou haere mai i ʻō nei, tē vai atu ra e ʻāvī te mau parau, e te reira tāna faʻanahoraʻa, te reira tāna vāhi hoʻohoʻoraʻa. Pauroa te mahana, haere mai mātou te pae poʻipoʻi. 80 i niʻa i te hānere o te huiraʻatira nō Huahine e ora nei i te ʻohipa faʻaʻapu e te tautai, nō te hoʻoraʻa i tā rātou mau māʻa, teie anaʻe te rāveʻa pāpū. ʻUa manaʻo hoʻi te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e faʻanaho i te tahi mātete nō rātou, ʻaita rā te manaʻo i tū. ʻAita te ʻoe tā e hāmani mai mātete. ʻAnei paʻi e vāhi ʻē roa paʻi e hāmanihia mai, e ātea atoʻa paʻi ia te ʻoire. Mea au teie vāhi, haere rā taʻata? Mea au roa ia. Pauroa te mahana haere mai te taʻata. Tei pāpū te tāpati te mahana maitaʻi aʻe i roto i te hepetoma nō te hoʻoraʻa, e nehenehe te nūmera o te mau taʻata hoʻohoʻo e tātaʻi piti. Terā i niʻa atoʻa i teie tumu parau mai Huahine mai, e hope roa ai tā tātou nei veʻa nō teie pō, roto maʻa taime iti hōmā tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, ʻāreʻa rā nō ʻō nei, fārerei ā tātou ananahi pō, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, mai te tā ʻoutou nā tāmāraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.